trucukannya nggak jauh, berarti sekitar sini, Meng. Kita cari ya. Jauh ini pasti ini. Sarang perenjak, Bang. Jauh kayaknya nih di sini. Cari. Biasanya di bawah sarangnya ya, Meng, ya. Jarang di atas. Oh, ada bosku. Iya tuh sarang tuh. Kita cek ada isinya. Ini dia. Ini. Ngumpet. Kita cek. Pasti ada. Ya, bawang. Poin. Panen. Iya, boleh. Susah gak? Widih. Wih, mantap. Wah, ekor. Oh, udah loncat tuh. Loncat, guys. Pada gede, jadi pada loncat. Tuh. Wih. Seger.